Esaki pasobra ku partido mep den e ultimo dianan aki a purba hasi un ofensiva kaminda nan ke bin defende ku si nos ta parti plaka pa loko, anto e partimentu di plaka pa loko e ta nesesario pasobra ku mester a yuda hende. Tur kaminda na mundu nan a duna ayudo. Partido mep a bin gaña e miembronan di parlamento ku si na e otro islanan nan no a duna fase, ma bisa bèrdat nan no a duna un forma koruptivo manera ku loke ta e por yama fase kinan. Nan no a hasi politica ni kore campaña ku e placa ku a bini di ayuda for di Hulanda na ningun otro islanan. Esei ta klop, esei ta berdad. Solamente na Aruba nan hasi politica kuné. Anto paski ta bati mas tristo, awor aki partido mep mi ta mira ta publica articulo bisando ku avp ta hasi politica ku fase. Avp no ta hasi ningun politica ku fase segun avp. Loke unicamente loke avp ta hasi ta cuestiona kon bosonan a tuma mas ku 140 i pico miyon florin repartié pa loko i awor aki na un parti di dje bos ta bai kobra bek i un parti di dje nunka mas lo bin bek. Pero e pueblo aki tin bai paga p'e. Pueblo aki nan, despues ku Hulanda ta finansiá kampaña di Evelyn Wever Croes ku Glenbert Croes, e pueblo aki mester paga Hulanda bek. Kon mi ke men inhusto esaki por ta? Pasobra si gobièrnu a traha un kaminda pa mi, anto mi ta bisa oke mi ta kore be kaya aki mi ta paga p'e, mi ta bisa oke, e ta oke, e ta bon bini. Pero no por ta asina ku gobièrnu ta bai fia plaka pa kore kampaña kuné. I despues ku nan kore kampaña, nan ta bisa pueblo tende bai pag'el e aba awor. Ok, den e dianan ku a pasa nos ta den Glenbrook Cruz ta bisa no, nos no hasi politik, ta afet hasi politik. Awor mi tin mustra bosonan i mi ta spera ku e kameranan por gar'é aki rat nan haña e porta un tiki mas mihó. Esaki ta Glenbrook Cruz hasiendo propaganda, mi ta mira su firma skibí aki bou. Bos por mir'el, mi ta spera bos por gar'é bon, bos por gar'el. Kaminda ku Glenbrook Cruz ta saka un artíkulo di propaganda, kaminda ta bisa tanten ku mep ta den gobierno fase ta continua. E ta usa hasta e ta pone testimonio di hendenan bo di dje y ta y hendenan ta bisa cu si tabata un momento dificil pa nos como famia pero danki na fase nos a logra paga awa, luz hasta haña cuminda. Laga nos hopi cla, ningun hende na Aruba na momento cu nan perde nan trabou no tin mester di bay pasa hamber pasobra cu tin sistemanan social den cada den otro caminda cu bo por haña ayuda. I men laga no gobierno no bin gaña bosonan ku boso lo a pasa hamber of muri di hamber. Formando parti di Reino Hulandes, niun hende lo a muri di hamber na e pais akinan pa motibo ku a bin e pandemia. Pasobra ta tin soport. E soport a bini, loke a pasa ta.